something school too. Please give me one soap, one magic. No problem, I'll come back. My dear. Hey, good afternoon. Hey, you want to buy soap? Yes. Buy soap. How are you doing? Fine. This one you're doing, like, do you want something? Eh? You want? I want something. You want? Yeah. Just follow. Hey! I'm joking with you. Follow me now. Follow me now. I should follow you. Follow me. This man. Hey! I was washing. I want to wash. Eh, don't worry. When I finish washing, I'll attend to you. Eh? Ah, no, you cannot be washing when I'm here now. You don't know me. Wash and dry. Only me, dry cleaners. Hey, I wash for more than 30 something years. Ah, I will show you my experience now. Just wait. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. This girl go know me today. Na me of all people. He said, "Do you want something? Come." I go finish you today. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. You are a mumu man. Eh, thank you, my dear. And then throw the tear gas. If all And then, you see that something wey bad for this suit, eh? This one. Hey, that one. We just see, you concentrate on the armpit. Okay. Thank you. Who is this young man? Babe, this man, a good Samaritan. God just sent him today to come and help me do this. You will end up in McDonald's. Wow, that is good. You close the gate. He jammed the gate himself. Wow, that is good. You release the dog. The four dogs, I released them. I released them. Please don't go near the gate because the dogs are outside. Emmanuel, are you telling me the truth? Hey, well done, eh? Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Oga. Oga, good afternoon, sir. Chairman. They never show you say you be mumu. Photo. No be juju be that. I for dey go where I dey go. I for dey go where I dey go. You were not informed too. Eh? Continue. Oh, no, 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 no. Our mumu no too much. Our mumu no too